screen, écran, projector, projecteur, film reel, bobine de film, seat, siège, armrest, accoudoir, cup holder, porte-gobelet, headrest, appuie-tête, footrest, repose-pied, recliner, fauteuil inclinable, D-glasses, lunettes 3D, ticket, billet, concession stand, comptoir de restauration, popcorn, popcorn, popcorn bucket, seau de popcorn, soda, soda, candy, bonbon, nachos, nacho, hot dog, hot dog, pretzel, bretzel, straw, paille, napkin, serviette, tray, plateau, cup, gobelet, speaker, haut-parleur, subwoofer, caisson de basse, lens, objectif, marquee, marquise, movie poster, affiche de film, exit sign, panneau de sortie, velvet rope, corde de velours,